Ikatan Dokter Anak Indonesia kini memberikan peringatan untuk obat sirup parasetamol. Hal tersebut karena temuan kasus puluhan anak di Gambia, Afrika yang diduga karena mengkonsumsi obat sirup yang terkontaminasi dietilen glikol dan etilen glikol. Dengan begitu perlunya orang tua untuk mewaspadainya. Bahkan ada cara mudah untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak saat musim pancaroba hanya di rumah. Selain memberikan obat, batuk dan pilek bisa diatasi dengan bahan alami. Inilah langkah untuk mengatasinya, di antaranya yang pertama yaitu mengatur suhu ruangan agar tidak terlalu dingin. Yang kedua, menjaga tubuh tetap terhidrasi. Yang ketiga, istirahat yang cukup. Yang keempat, meninggikan posisi kepala anak. Dan yang kelima yaitu mandi dengan air hangat.